Kao učesnici smo svake godine od osnivanja sajma, još prvo svetsko prvenstvo kad je bilo pre 10 godina. Iz godine u godinu se trudimo da što više i što bolje i što kvalitetnije iznesemo naš proizvod. Što se gužve tiče, očekivano je jer je obavljen prethodni deo posla što je opština, odnosno turistička organizacija imala u planu da što više odradi marketing, da dovede što više ljudi ovde da bi promovisali sajam. Čemu je tajna dobre peglane, tačnije vaše peglane? Tajna je jedino u ljubavi i kvalitetu koju daš u toku proizvodnje peglane kobasice. Bitan je kvalitet mesa, ali tako? To je isto jedno od bitnijih stavka. Negde otprilike do kraja godine su bili malo loši uslovi, posle nove godine su se stekli uslovi kakvi treba da budu za proizvodnju. Već drugi put za redom pobeđujemo, znači da potvrđujemo samo kvalitet naše peglane kobasice. Imamo tehnologiju koja izgleda da je dobra. Meso nabavljamo sa Stare planine, govedinu i kozje. Ozbiljnije ne bi moglo, to je neki naš kapacitet koliko može da se odradi, jer je to sezonska kobasica koja se radi samo koliko sezona. Pa jeste, taman kad pomislimo da smo postigli zenit, mi vidimo, kao što ove godine vidimo, da nije još uvijek postigli zenit, nego da ima prostora za napredak. Zaista danas čini mi se najveća gužva svih ovih godina, što naravno raduje. I kao što sam rekao na otvaranju, juče je bilo zaista vrlo teško naći smeštaj za neke goste. Imali smo gostiju sa svih strana, iz raznih gradova Srbije, iz inostranstva, naravno najveći broj ljudi iz Bugarske koji su iskusno rezervisali smeštaj još par meseca unapred. Kao što vidite i danas velika gužva i zaista pre nekoliko godina kada smo tragali za neku manifestaciju koja bi obeležavala Pirot kao što je drugi gradovi imaju, peglana kobasica je bila tu negde pored nas, a mi je nismo videli i prepoznali. Kada smo je prepoznali, kada su neki ljudi iz organizacije sa proizvođača peglane kobasice to nama predložili, napravili smo pravu stvar. I vidite da je hala mala, ono što me posebno raduje, ima mnogo izlagača, ne samo peglane kobasice, nego izlagača sira, mlečnih proizvoda, alkoholnih pića, suvenira i iza hale tamo prema prostoru rukometnog igrališta i košarkaškog igrališta sve je puno i zaista jedan lep praznik gastronomski u Pirotu, što je još lepše. Ljudi koji se bave proizvodnjom sve mogu da prodaju velike količine proizvoda. Čuo sam sad skoro jednog proizvođača kad sam ulazio da je već prodao 50-a, kad očekuje najmanje još toliko kilograma peglane kobasice. To je 100 kilograma peglane kobasice u jednom danu. Dakle, ljudima se već to isplati i dobro je da to rade. Ja se nadam samo da držimo jedan pristojan kvalitet. Kad smo već digli taj brend na nivo regionalnog karaktera, moramo da držimo kvalitet da bude dobro. Da, i tekako značajno. Pre par godina nismo imali ni jedan proizvod, znali smo da ih imamo kao brendove, ali nijedan zaštićeni proizvod. Sad imamo ćilim, pa imamo krčkavalje, imat ćemo i peglanu kobasicu i to naravno garantuje neku vrstu kvaliteta, ali na regionalnom karakteru podiže potražnju i što je još bitnije, podiže i cenu. Tako da je taj proces koji radi gradska uprava, nadam se da ćemo ga završiti tamo negde polovina ove godine, veoma značajan za sve proizvođače i za grad uopšte. Pa veliko je zadovoljstvo. Ja sam sa radošću prihvatio ponudu da umesto profesora Baneta Zlatkovića, našeg velikog prijatelja i lokal patriote, koji iz ličnih razloga ovoga puta nije mogao da dođe, da ga zamenim u žiriju. I jako mi je drago kada vidim kako se manifestacija razvija, a još više da opstaje. Jer mi zaista, čini mi se da u Srbiji imamo malo kulture postojanja i tradicije, prema tome ovoliko godina izdržati i naravno sa potrebom da se to dalje razvija, svakako ima tu puno prostora, ali osnovna ideja je ispunjena. Mi smo krenuli sa idejom da dovedemo 1000 turista u grad, a ja mislim da danas u gradu ima možda i 7, 8, 9 hiljada i to je nešto fenomenalno.